Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗршывра тӗрлӗ улшӑнусем пулӗҫ, ҫӗнӗ саккунсем, йышӑнусем вӑя кӗрӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ кашни ҫыннах пырса тивет. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех паллашар-ха. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи 117 тенкӗ чухлӗ ӳснӗ. Унччен вӑл 11 163 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, халӗ 11 280 тенке ҫитнӗ. Ӳсӗм пӗтӗмӗшле ӗҫ укҫине витӗм кӳрет. Ҫапла майпа отпускшӑн тата командировкӑна кайнӑшӑн кӑҫал унчченхинчен кӑшт ытларах тӳлӗҫ. Патшалӑх пособийӗсем те ӳсӗҫ. 2019-мӗш ҫулта ӗҫсӗррисене, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене, ача ҫуратакансене тата вӗсене пӑхакансене пӗлтӗрхинчен нумайрах тӳлӗҫ. Ӗҫсӗр юлнисене паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи 1500 тенкӗпе, чи пысӑк виҫе 8000 тенкӗпе танлашӗ. Унччен вара 850 тенкӗрен пуҫласа 4900 тенкӗ таран ҫеҫ панӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене урӑхларах тӳлеҫҫӗ. Вӗсем 1500-ран пуҫласа 11 280 тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Пенси тытӑмне те улшӑнусем кӗртӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме хӑпартас ыйтӑва пӗлтӗрех пӑхса тухнӑччӗ. 2018-мӗш ҫулччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан, малашне патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫӗҫ. Хӗрарӑмсен те, арҫынсен те унчченхинчен 5 ҫул ытларах ӗҫлеме тивӗ. Куҫӑм тапхӑрӗ 2028-мӗш ҫулччен тӑсӑлӗ. Кӑҫал 60 ҫул тултарнӑ арҫынсемпе 55-ри хӗрарӑмсем пенси укҫине ҫур ҫултан, 6 уйӑхран тивӗҫме пултарӗҫ. Сӑмах май, тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекен ҫынсене ӗҫрен хӑтаракансене малашне ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Вӗсене 200 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Ватлӑхпа тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пенсийӗ кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен 7% ӳсет. Ҫапла майпа ӗҫлемен ватӑсем вӑтамран 15 400 тенкӗ укҫа илме пуҫлӗҫ. Кӑҫал вӑя кӗнӗ тепӗр саккунпа килӗшӳллӗн ял хуҫалӑхӗнче тӗпленнӗ, унта 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ ватӑсен пенси укҫи 25% ӳсӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 16 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 000 ытла ҫын пурӑнать. Хушма пулӑшӑва республикӑра пурӑнакансем ҫак уйӑхра илме пуҫлӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хушма хакран тытакан налук виҫи те ӳсет. 2004-мӗш ҫултанпа вӑл 18% пулнӑ. Малашне вара 20%-па танлашать. Ҫапла майпа кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн хывакан тӳлеве 2% яхӑн ӳстерӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тата 2,4% хӑпартӗҫ. Аса илтеретпӗр, юлашки ҫулсенче тӳлев виҫине ҫулталӑкра пӗрре ҫеҫ улӑштарнӑ пулнӑ. Йышӑнӑва налукпа ҫыхӑннӑ улшӑнӑва пӑхмасӑр тӳлев виҫине хальхи хакран ӳстерес мар тесе кӗртнӗ. Хушма хакран тытакан налук виҫи 20% пулассине шута илсен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсен ытти тӗсӗн хакӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Электроэнерги хакланать. Сивӗ тата вӗри шыва пӑрӑхпа ҫуртсене ҫитерессипе, таса мар шыва пурӑнмалли вырӑнтан юхтарса тӑрассипе, вӗри шыв парса ӑна ӑшӑтассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен тарифӗсене ресурссемпе тивӗҫтерекен кашни организаци валли уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Йӑлари хытӑ каяш ҫаврӑнӑшне йӗркелекен регион операторӗ кӳрекен пулӑшу ӗҫӗсен тарифӗсене те улшӑну кӗтет. Ялта пурӑнакансене малашне сахалрах тӳлемелле тӑвасшӑн. Пахчаҫӑсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Унчченхи кооперативсемпе юлташлӑхсем вырӑнне коммерциллӗ мар сад е пахча пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапла майпа садра малашне килӗшӳ тумасӑрах пӗчӗк пӳрт хута яма май пур. Влаҫран ирӗк илсен вара пурӑнмалли ҫурт тума та юрать. Пахчаҫӑсен вара теплицӑсемпе сарайсем ҫеҫ ҫӗклеме ирӗк пур. Халиччен вӗсен лаптӑкӗ ҫинче тунӑ ҫурта Росреестрта шута илнӗ пулсан вӗсен кулянмалла мар. Тепӗр ырӑ хыпар – дачӑра малашне пропискӑра тӑма та юрать. Садра тӑрӑшакансем кун пирки судра ӗнентерсен ку мелпе унчченех усӑ курма пултарнӑ. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Чи малтанах 1940-мӗш ҫултан пуҫласа 70-мӗш ҫулччен хута янӑ пӳртсенчен куҫарма шутлаҫҫӗ. Программа 2017-мӗш ҫулта вӗҫленмеллеччӗ. Анчах ыйту ҫивӗччине шута илсе ӑна тата 2 ҫуллӑха тӑснӑ. Чукун ҫулпа ҫӳреме хӑнӑхнисен кӗсйи те ҫӳхелӗ. Билетсем 4% яхӑн хакланнӑ. Инҫе ҫула тухакансем йӳнӗ билетсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене каялла тавӑрса параймӗҫ. Налук кодексне улшӑнусем кӗртнӗ май ӗҫпе тивӗҫтерекенсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакан ҫынсене Раҫҫейри кану вырӑнӗсене ярсан налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компани шучӗпе ӗҫлекенсен ашшӗ-амӑшӗн, мӑшӑрӗсен е ачи-пӑчисен канма май пур. Тепӗр улшӑну вӑрман хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Малашне хӑрӑк туратсемпе ӳкнӗ йывӑҫсене вӑрмантан ирӗккӗнех килӗшӳ тумасӑрах илсе тухма юрать. Кӑҫалтан уншӑн явап тыттармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова.